Kalau aneh bilang yasinan malam Jumat, bid'ah. Kenapa? Seseorang yang yasinan malam Jumat adalah meyakini adanya keutamaan baca yasin di malam Jumat. Tuh, nah ini bid'ah. Ada keutamaan yang nggak ada dasarnya. Tapi kalau anda bilang baca yasin malam Jumat, bid'ah nggak? Ya nanti baca setiap habis maghrib masalah. Lihat dari awal Al-Qur'an sedikit. Pas malam Jumat, pas buka sama ente, surat Yasin. Ente lompat. Nanti baca dong Yasin. Apakah terhitung Yasinan malam Jumat? Dapat. Kalau udah paham lebih lanjut mah kita tahu batasan mana yang dari Rasul SAW, batasan mana yang amalan pribadi dan tidak aku jadikan sunnah dan tidak juga aku ajarkan manusia supaya mengikuti ini menjadi sebuah kebiasaanku, sebuah kebiasaan yang ada pada mereka menjadi sunnah yang mengalir pada nah hati-hati itunya. Adakah membaca Yasin pada malam Jumat itu bid'ah? Seperti yang diamalkan kebanyakan masyarakat di Malaysia. Baca Yasin malam Jumat itu bid'ah. Kenapa bid'ah? Karena tidak pernah dilakukan Nabi. Pernah Nabi baca Yasin malam Jumat? Pernah Nabi baca Yasin malam Jumat? Orang bila dikatakan begitu, awak dari mana? Dari Masjid Muaz bin Jabal. Ada apa? Baca Yasin. Baca Yasin malam Jumat itu bid'ah lah. Nabi kan tak pernah buat. Apa? Awak kata kami bid'ah? Dia pun marah. Tapi dalam hati, iya juga ya. Jangan-jangan bid'ah. Pertama, marah. Yang kedua, iya juga. Yang ketiga, dia pula membid'ahkan orang esok hari. Itulah bahayanya bila orang tak tahu dalil. Sekarang saya tanya, baca Yasin malam Jumat itu bid'ah apa tidak? Bid'ah kan? Tapi tak pernah dibuat Nabi. Semua yang tak pernah dibuat Nabi, bid'ah. Pernah tak Nabi tunjukkan saya mana dalil Nabi baca Yasin malam Jumat? Pernah tak dibuat Nabi? Tak pernah. Kalau gitu bid'ah. Dah banyak yang ragu kan? Sunnah itu ada 3. Yang pertama qaul, cakap. Yang kedua fi'il, perbuatan. Yang ketiga takrir. Nabi diam. Diamnya Nabi setuju, itu juga sunnah. Nah, tentang masalah membaca Yasin, memang perbuatan dia tidak ada. Tak pernah dia mengkhususkan baca Yasin malam Jumat, tak ada. Tapi ucapan dia, nih saya bacakan. Man qara'a Yasin fi lailatin. Sesiapa yang membaca surah Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah. Waktu subuhnya dia sudah diampunkan Allah. Saya ulang sekali lagi. Man qara'a Yasin fi lailatin. Siapa yang baca surah Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah. Subuhnya dia sudah diampunkan Allah. Malam Jumat itu malam apa tidak? Malam. Nabi kan mengatakan siapa yang baca Yasin pada suatu malam. Malam apa? Nabi tak sebut malam apa. Malam Isnin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, malam Jumat. Mestinya tiap malam. Tapi kerana ia tidak sanggup tiap malam, dia baca malam Jumat. Kerana Sayyidul Ayyam, dia pilih satu malam. Malam Jumat itu juga termasuk dalam malam yang am. Nabi sebut lailatin, malam bebas. Malam apa saja terserah. Dia pilih malam Jumat kerana keutamaan malam Jumat. Yang paling elok tiap malam. Tak sanggup tiap malam, malam Jumat. Malam Jumat pun tak baca innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu orang mengatakan Abdul Somad menyebarkan hadis palsu. Itu hadis tentang baca surat Yasin, hadis palsu. La ilaha illallah. Bukalah tafsir Ibnu Katsir tuan. Nama penulisnya Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir, ahli tafsir, ahli hadis. Dalam mukaddimah surat Yasin, man qara'a Yasin fi lailatin. Siapa yang baca Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah. Subuhnya dia diampunkan Allah. Isnaduhu jayyid, sanadnya jayyid. Itu Imam Ibnu Katsir. Awak lebih faham daripada Imam Ibnu Katsir. Dia imam, hampir derajat mujtahid. Surat Yasin ini pula, ada seorang ustadz dari kalangan salafi yang telah mengumpulkan hadis-hadis berkenaan dengan surat Yasin dalam sebuah buku. Sayangnya
Ustadz ini hanya mengutip hadis-hadis maudhu ataupun hadis-hadis yang sangat dhaif berkenaan dengan hadis surat Yasin. Surat Yasin yang dinilai para ulama sebagai hadis sahih tidak ia masukkan. Oleh karenanya, dalam kajian kali ini kita akan sampaikan beberapa hadis yang kemudian diantaranya hadis sahih yang berkenaan dengan masalah membaca surat Yasin. Adalah Imam Asy-Syaukani dalam kitabnya Al-Fawaidul Majmu'ah. Beliau menyampaikan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Baihaqi, "Man qara'a Yasin ibtigha'a wajhillah ghufira lah." Barang siapa yang membaca surat Yasin dengan tujuan untuk meraih ridha dari Allah, maka ia akan diampuni. Hadis ini oleh Syekh As-Syaukani dianggap sebagai hadis sahih yang diriwayatkan juga oleh Abu Nuaim Khatib Al-Baghdadi. Maka kata beliau, "Fala wajha li dzikrihi fi kutubil mawdu'at." Tidak ada jalan baginya untuk menyebutkan hadis ini dalam hadis kumpulan kitab-kitab hadis maudhu. Sekali lagi, ketika ada satu hadis yang kemudian dinilai sahih oleh para ulama, maka surat Yasin ini yang lainnya, yang dhaif lainnya, bisa kita amalkan. Mari kemudian kita sampaikan hadis-hadis yang berkenaan dengan membaca Yasin di malam Jumat. Adalah Imam As-Suyuti, Al-Hafidh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Beliau mengarang sebuah kitab bernama Al-Lum'ah. Di kitab itu beliau menyampaikan beberapa hadis yang berkenaan dengan anjuran-anjuran sesuatu yang kita amalkan di malam Jumat atau di hari Jumat. Di antaranya adalah membaca surat Yasin. Beliau kemudian menampilkan satu hadis riwayat Imam Al-Baihaqi, "Man qara'a lailatal jum'ah hamim ad-dukhan wa Yasin asbaha maghfuran lah." Barang siapa membaca surat Hamim ad-Dukhan dan surat Yasin di malam Jumat, maka Allah mengampuni dosanya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi dan beliau menilainya sendiri bahwa hadis ini adalah hadis dhaif. Kemudian, meskipun hadis ini dhaif, diperkuat dengan hadis yang lain yang disampaikan oleh seorang ulama ahli hadis bernama Imam Abdul Rauf Al-Munawi dari Mesir. Beliau dalam kitabnya Faidul Qadir menyebutkan sebuah riwayat, "Man qara'a surat Yasin was-Saffat lailatal jum'ah atahullahu su'lah." Barang siapa membaca surat Yasin dan surat As-Saffat di malam Jumat, maka Allah mengabulkan doanya. Hadis ini oleh beliau dikatakan terputus, wa fihi inqita'. Sanadnya terputus memang. Meskipun hadis Abu Dawud ini terputus ataupun dhaif, dia kemudian menguatkan hadis di atasnya. Dan kita sudah tahu tadi penilaian Imam Asy-Syaukani membaca Yasin itu adalah hadis sahih. Sehingga apa yang kita amalkan dalam hadis yang lain tetap diperkenankan dan diperbolehkan. Kemudian, berkenaan dengan kita mengamalkan hadis dhaif, adalah imam kita, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, beliau meriwayatkan telah sahih dari Imam Ahmad dan imam yang lain. Beliau berkata, "Idza rawaina fil halal wal haram syaddadna." Jika kami meriwayatkan hadis yang berkenaan dengan halal dan haram ataupun yang berkenaan dengan masalah hukum, maka kami sangat selektif. Wa idza rawaina fil fadail wa nahwiha tasahalna. Jika kami meriwayatkan hadis berkenaan dengan keutamaan amal atau yang lain, misalnya masalah motivasi, tasahalna, maka kami tasahul, kami tidak terlalu selektif. Sekali lagi disampaikan oleh beliau dalam kitab beliau Al-Qaulul Musaddad fi Dzabbi 'anil Musnad. Kemudian, saudara-saudara muslim yang dirahmati oleh Allah, saudara-saudara kita yang lain mengatakan bahwa Yasin itu bid'ah, sedangkan yang sunnah adalah surat Al-Kahfi. Maka mereka yang ingin menggantikan bacaan Yasin dengan surat Al-Kahfi tidak sepenuhnya benar. Sebab berkenaan dengan masalah surat Yasin ini, kita temukan riwayatnya adalah di malam Jum'ah. Sementara hadis berkenaan dengan surat Al-Kahfi adalah siang hari di hari Jumat. Yaitu sebuah hadis riwayat Imam Al-Baihaqi
Man qara'a suratal kahfi fi yaumil jum'ah adha'a lahu minan nur ma bainal jum'atain. Barang siapa membaca surat Al-Kahfi di hari Jum'ah, sekali lagi di hari Jum'ah, maka Allah memberi cahaya kepadanya di antara dua Jum'ah. Jadi sekali lagi, jangan kita pertentangkan antara dua hadis itu. Kita amalkan surat Al-Kahfi di hari Jum'ahnya, sementara Yasinnya boleh kita amalkan di malam Jum'ah. Adapun riwayat yang